Manipur ki tungi marai bak asing asigi naha singi khutta lei haina MPCC ki member Oinam Romen na phongdokre amasung Imphal jiri lambi phauna kre pandun leiramba gari sing sana kre kurumjari miyeng tabiri basing taramna oksari hoji phawagi maru ba pau sandong na pizari Manipur ki tungi marai pak asi ngasigi naha singi khutta lei haina MPCC ki member Oinam Romen na singjamai Oinam thingen leiba masagi yumda singjamai Youth Congress Committee na sinduna ngasi pangthukiba Youth Induction Program da haikre ngasi pangthukiba Youth Induction Program ki saruk amu oina haukiba tha kharegi mamangda Oinam Romen gi lamjing makha da pangthukiba PM-Istv ghar mufti bijli yojna gi ordination program da saruk yakiba naha singda certificate sing yanthoki Romen na makha taraduna Manipur gi naha singna thabak tawbugi thabak thibagi mahuta makoi na atopa singbu thabak pi na bhona gadabne masigi damak makoi masabu matik sabamia amam oina bhona batangai phade ngasigi naha singna anobo waklol kaya puthokduna khunai asibu achumba maikairomda purak na bhona gadabne masina samasa sigi selthum amadi atai hiram kayada awonba purapang amgani Amaramda Mikhal Kuidaktraba Matamasida Singjamai Kendrada Mikhal Thengnagani Haina Tholak Libasing Asi Khusiamgi candidate ni Makoidagi Singjamai Miyamna Seksinba Mathautai Haiki Manipura Akogi like I should Tambaga and the Mamagi Lorana Angari Achobo Asada Lorana Aduba like Tamuranga Zindo Makoni Tamuba Simpamdu Lord Motunda Akoi Job Amapunda and Kangaruba Mayamagasi Tokre Adubu Kangam Singo, Adu Karam Makaidi, Manipur Gomeng, Tabak, Nadana, Atopa Makoi Simpa Mama, Pina Makta, and Nasi, Ministry of Skill Makada, Skill India, Makada Nasi, and Tolerance Soros and Haba, trading of Germany. Makoi certificate, Pirate certificate, Manipur Katarate, Singapore, India Papu Makta, the certificates in Paraga, who is another to Pangoda, Hoi Maru certificate and Habitat, love you. Satchaba hing nongyaida Imphal jiribam National Highway 37 gi ke Sinam amadi ti Laijang village ani gi marakta singning khaibadagi lambi phauna rudre masina lambi asigi na yata gari kaya panduna matam khara leirure road construction company na tongan ba machine sijinaduna kanna honabadagi singning khaiba mafam sing semjinduna lambi phauna khre panduna leiramba gari sing sana khre Sahi Kulhumdoi Sudriba Naha Singda Mayaka Bachinchak Sab Haunabugi Ahan Batangka Oriba Zarda Talab Kaini Amadi Atai Pan Masala Singla Libatang Tagani Toidigi Yuan Bamasung Yuan Bat Tingba Hauragani Haina Kanglai People Against Narcotics and Psychotropic Substances Kanglai Panagi Secretary General Hawas Pundraina Pongdokre Manipur Press Club da Pangchoba Paumisinga Unaba Amada Mahana Makatana Hariba Sahi Kunguhumdoigi Makada Ladiba Naha Singda Matakta Pankriba Polam Singers La Libatang Trakani Toy Asidagi Yuan Balepiu Mahana Makatana Miyam Tin Mamapam Singda Churup Yauna Mayaka Bachinchak Sing Amatesin Nabigano School Lamadi College Singi Meter Samagi Radiesta Mayaka Bachinchak Sing Yuan Balepiu Loidana Isai Nomai Harau Kumai Dharmakaramagi Tabak Tharam Sing the Su Mayaka Bachinchak Yu Yaudana Pangtopio Amuramda Mayaka Polam Sing Ting Bahibasi Kanglai Pana Kaktana Ngamgoda Banate Masi Tingnabo Honabada Lengak Yauna Lamda Masida Lady CSO Sing Amadi Club Singnasu Mateng Pangbio Lagdeba Tang Trakani Toy Asidagi Hauraga Makat Matakta Pankriba Polam Sing Asi Yuan Bidanaba Kanglai Panage Thomi Sing Nakoina Satuna Haijagani Masida Makata Lamhentu Henduna Yolamba Tengarabadi Miyamga Kusam Naraga Akan by Action Lokalagani Haiki Lagliba Agaski Tang Tarani Toy Sidagi Hauraga Inkalak Liba Angangsing Mahiroi Singda Masagi Tahi Kulhumdoi Sudri Pauba Mayaka Bachinjak Makal Amatagi Yon Bidanaba Bibidanaba Ekoi Karba Tawiriba Chilinau Sing Dukan Pambiriba Chilinau Singda Kanganjari Public Place Ta Mayaka Bachinjak Jurub Kaini Amadi Makal Amatagi Sizina Bidanaba Apil Tauzari Fiction and a Poetry Club Manipur gi Kurmathu Suba Mapo Kuman Amade Lai Phongba Tharam GM Holda Ngasi Pangthokre Tharamadu da Basanta Songthamne Iba Wari Masake Lairik Thawai Paliba Mitam Amade Dr. SK Apanmane Iba Yawa Amatang Haina Mingthulma Sairen Geradik Suphongki Fiction and a Poetry Club Manipur gi President Thogdam Netrajit Saite Academy Award Yumlembam Ibomsa Manipur University gi Manipuri Department ki Professor Sirom Ras Ketan Amade Saite Bu Pamjabamye Kyana Sarup Yaki
ki mapok kumon amadi larik phomage thoram asigi matang da fiction and poetry club Manipur gi president thaudam netrojina phongdorakpada Manipuri sahitya sakonaba anova writer kavi singh makhong somnana puthokpana club asigi mathongni पृथ्वी की होंलकदेबा साहित्य की खोंसत असिदा मणिपुरी साहित्य सु यावबगी तंगाई फदबा अमा लाक्ले वाखलोल असिगी सरुक अमा ओइना लारिक सिंह असि फोंगबनी हाइखि साहित्य से हमने ओले थाइना की जावब कमल अंगांगहनगी रोमांटिसिज्म दगी हौरगा मॉडर्निज्म दु अदु नतबा हौजिक्ति अदुगी थाक मथंग मथंगी मतुंग द हौजिक्ति कलादा अंगकप फगना अखोगी सेक्शन दबा हैतबा यादबा वर्ल्ड क्लास दा अखोइसु मणिपुर की साहित्य सु संगसन दबा यादबा मतंग अमा लाकपा अदुना अखोगी ngasiगी फिक्शन एंड द पोएट्री क्लब मणिपुर की अखोगी थोकचरिबा स्कॉलर सिंह राइटर सिंह कवि सिंह असि यामना लाइक पुथोक्तबा यादबा लाइक पुथोरिबा अदु क्वालिटी लाइतबा यादबा पृथ्वी की सैरेंगी इसेल खंगदे यादबा अदुगा संगथोकपा राइटर अमा ओइननबगी पांदमदनी फिक्शन एंड पोएट्री क्लब ती मणिपुर साहित्य साखोटनबगी दमकता अनौबा कवि सिंह राइटर सिंह मणिपुर दा थीदना पुथोक्तना अखोय प्रमोट तौदना अखोय यामना पुखटपा अमा अखोय फिक्शन एंड पोएट्री क्लब मणिपुर की मथौनी वारी मसा की लारिक थवाई पालिबा मितमगी अइबा बसंत सोंगथामना फोंदोखिबदा महाकी लारिक असिदा नुंगसी नुंगोल अमदि राजनीतिगा मरी लेनबा वारी मसा तरागा मरी यावरी मणिपुरदा थोकलेबा चरांगनबा फिबम मसिना मरम ओरगा नुंगसिनना लेरंबा मयाम पुनमक काइनबा अमदि मपानदा माहि मसिन तमदुना लेरंबा कया अमसु इफुरुप के सक्तम ngaknaba hotnabada thawaina pontha pikhi adugumba thawai sing adu ngasisu lengdana thawai panba ahingba mitam amagum leiri haiba utuna larik asi ibani haikhe hokhiba sahi khara sida lan maram orakanda nungsinaba leiramba mayam punamak kainarakpa adagi amana nungsi nungon gi maramda mahi masing tamdana mapalamda leiruwa adugumlaba pakhang leisa sing yumda hala akanda मखोगी माही तंबा लोइसलबा मतुंगदा ममा मपागी फिजिगी मनी ओरंबा मयाम सिंगदो लानगी सैथेंगजी फंगाकांदा नुंगसिबसु काइनाबा अदुगा महाकी तमुरिबा माही सिंगदो पुंगांग मांगाकांदा लेबाक्सिगिदमक्ता जाति असि कन्नबगिदमक्ता होटनबा अदुगुमलबदुदा मांगखिबा अदुगुमलबा थवाई सिंगदुगी मितम मदुंगसिदी मणिपुरगी असिगुमलबा मैतै ताबा खुंगंग सिंगदा मथंग मथंग लेरकपदौना तौबा अदुगुमबदुदा बेस तौजरगा अइना इजबनी Asigi Tarukagi Hauduna Center for Research on Environmental Development Amadi Northeast Women Entrepreneur Association Manipur Center Sinduna Pangthorapa Ibudo Marging Expo 2025 Marging Polo Tourism Complex Loisan Kre Taramasiga Mari Lenana Dr. A. Singlen Komba Maitena State Asida Hauzik Wediba Conflict Asina Maram Orega State Asigi San Milunda Yamna Sauna Saiteng Ama Piriba Matamasida Create Amadi NEWEA Manipur Septerna Sinduna Lamdam Asida Ladiba Weavers Artisan Amadi Entrepreneur Singna Putoksriba Product Sing Miam the Udnaba Amadi Yonabagi Ibudo Marging Expo Gi Kotangda Piribasi Yamna Apaba Kongtang Name Izugasan Eski Maikaidegi Matamatam Gi Oiba Exhibition Exposing Pangtok Tuna Mahiru Singi Talent Utopangam Taurang Kaya Paikale Mission for Economic Empowerment of Traditional Artisans and Craftsmen Lamdamasigi Craftsmen Amadi Artisans Singi Oiba Sapot Tarangi Oiba Tabotaram Kaya Paikale Artisans Singna Puning Hantaba Laitana, Honaraga Lam Masida, Makok, Tongba, Mu Amam Oina Honasi Haiki. अखोइना येंगजेबसिदा अखोइगी स्टेटसिंगसिदा पिथोरकपा क्वालिटीसे वाटना लेबा नुपादा ओइरो नुपीदा ओइरो छात्र नहारोंदा ओइरो अहनसिंगदा ओइरो नहारोनसिंगदा ओइरो अदुमंगनी हाइदना खले ngasi ai expo sugumba अखोइगी क्रेट अमसुंग नेवाना सिनबिरिबा एक्सपो 2025 बदो मार्जिंगी सुंबा मसाइकोन असिदा सिनबिरिबसे मागी प्लेटफॉर्म अमा मागी कंट्रीब्यूशन अमा सो केस तौननाबगी एरिया अमा पीबनी हाना आइना तसेंग लौजै Association for the Promotion of Meritorious Students of Simerong Impal Sinduna Kuntra Hamdoi Suba Annual Prize Distribution Function of Meritorious Students Artists Sportsperson of Simerong 2025 Ki Thoram Simerong de Leba Thangjam Biri Sandra Amade Mepapi Community Hall the Pangthokre Thoram Aduda Mamang Saili Singani Kungamarida Association Sina Lekai Asigi Damak Paikat Kiba Tabak Thoram Singh Sugai na Yauba Sovenera Masu Fonke Mako Matang Tarak Lava Mahiru Singda Certificate Amade Case Award Singkusinaki Thoramasiga Mari Lenana Emile Tangzam Arun Kumarna Mahiru Singasu Matam Leva Kibikta Taxi Kasi Ngana Chatuna Mama Mapa Singbu Ikai Kumna Duna Noluk Nachatpa Matau Tai
लारिक खक्ता नतना लाइसु खंगबा मथौ ताई आंगांगसिंग लारिक खक्ता नतना मखोई मसा मसाना हैनबा अफबा लंबिदा चतपदा ममा मपासिंगनसु पुनिंग थगवटफम थोई हाइखि ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗ ꯄꯤꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯇ ꯅꯠꯇꯕ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯀꯤ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯒꯣꯜ ꯃꯦꯗꯜ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ MPSC ꯊꯥꯕꯗ UPSC ꯊꯥꯕꯗ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕ ꯂꯦꯕꯔꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯉꯛꯄ MCS ꯄꯨꯂꯤꯁ एडिशनल SP ओइनगा थबक फंगरे DSP ओइनगा थबक फंगे अदि इंस्पेक्टर ओइनगा थबक फंगे बो जिकान अखोइना लाइक लाइसु तम्बा कन होनरगा तुम प्रोफेशन फंगनो होनबदो हौजिति फोर्स त कैदा मयाम अमा तुमबा एडवांटेज मयाम पीरबनिना स्पोर्ट्स पामदो मंगांसिंग लेरदि लेकासिगि स्पोर्ट्स तो योक पीदना तौबसे मसि याम फै Bisnupur City Block की मखादा लेबा Block Mission Management Unit Department of RD and PR Government of Manipur की मखादा Poverty Elevation with Women's Empowerment हाइबा थीम दा थांग एसी की खाथिनुंग ग्राम पंचायत की थांग लवाई खुल की सेल हेल्प ग्रुप तरह सेम खिबा लम लान्यम्बी विलेज लेवल फेडरेशन ना साफों खिबा सही अनि मपुंग फारकपगे अहानबा एनिवर्सरी की थरम गलोइना मेरिटोरियस अवार्ड कम फेलिसिटेशन के थरम पांगथोखरे लान्यम्बी VLF नसिनुना थांग लवाई ममांग लेकाई कम्युनिटी हॉल पांगथोपा थरम मदुदा VLF असिना कोन मनुंगदा लेबा चटकेबा सहीदा मणिपुर बोर्ड अमदे काउंसिल लेवल क्लास 10 अमदे 12 की एग्जामिनेशन दा मार्क ख्वाइदगी वांगना फंगदुना पास तरोकलबा महिरोय अहुम खंगतुना केस अवार्ड सिंग खुसिनखि थांगलवाई खुल असिदगी इंडियन वुमेन फुटबॉल टीम दा सीनियर प्लेयर ओइना सरुक यारिबी हौजिकना गोकुलाम FC केरला दा सानरीबा आसेम रोजा देवी अमदे कालिकाट MS कोलकाता दा सीनियर प्लेयर ओइना सानरीबा फुटबॉलर निंगथौजम विद्यानंद अनिबो असम मकुदल पोर्ट अमदे केस अवार्ड सिंग पिजना पुनिंग थगवतखि MLT रोबिंद्रोना महिरोय अहुम अमदी इंटरनेशनल फुटबॉलर अनिदा लुपा लिसिंग मंगा मंगा माकी मैकेडेगी पीदना पुनिंग थगवतखि MLT रोबिंद्रोना करिगुंबा डिकेट खरगी ममांगदा MSR LM असि साफोंग लम्बा थोकलबदी सेमिलोंदा खुमांग यामा सौक्सिनबा मणिपुर अमा संस ओरमगनी हाइखि BLF असिगी vulnerable revolving fund ओइनबा BLF असिदा लुपा लाख अमसु MLA ना BLF की मेंबर सिंगदा मतेंग ओइना खुसिनरमखि Masih jadi terang makin mapanda. Aku kalau dulu yang cuma kalau mati masih jadi orang. Sahih mati mapanda hubungan serius dengan si pada terang itu kalau lagi yang istilah lain mesti jadi lain yang sendi dalam. Ado saya mau tanya ini. Saya terang makin mapanda kalau mati masih jadi orang. Jadi sebenarnya pen apa halu ya orang. तुंगदा 15 अगस्त इंडियन इंडिपेंडेंट डे ना लापग मरी लेना इंडिया की निंगतमगी मसु अहुमगे फिराल थांग एसग युमथोंग खुदिंगदा थियलसी निंगतमगी हराव नुंगाइबा फोंगदोलसी हाइबा पाउजेल पुबा इंडियन नेशनल फ्लैग पाइदुना थांग लवाई ममांग लेकाइगी अकोइबदे MLA टी रोबिंद्रो न लुसिंगुना तिरंगा रैली अमसु सतखि इंडिया की ओइना कोऑपरेटिव सेक्टर दा एडवांस स्टडीज अमदे ट्रेनिंग तौनबा अहानबु ओइना सही असिदा हौदोखिबा गुजरात के आनंदत लेबा त्रिभुवन सरकारी यूनिवर्सिटी के गवर्निंग बॉडी के मेंबर खलकपदा गवर्निंग काउंसिल मेंबर ऑफ नेशनल कोऑपरेटिव यूनियन ऑफ इंडिया न्यू दिल्ली मेंबर अमदे NUIC प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन कमिटी मणिपुर की चेयरपर्सन जिना पोसममो तरामनो ओपगी थरम पांगथोखरे मोइरांग प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड सिनुना बैंक असिगे कॉन्फ्रेंस हॉल पांगथोकेबा थरम मदुदा जिना पोसममना सिलिलांगलिबा मोइरांग प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड ना हराउतयामनो ओके जिना पोसममना अखोई पुनमकना कोऑपरेटिव मूवमेंट चौखटना बखोटनरी मोइरांग प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक ना हान लेरंबदगी खरा हेना चाखलकलिबा सि मखाताना हेना फगदनगे हाइरबदी मोमेंटम अमदा सांगनायना चटप तंगाई फदे हाइखि cooperative movement khwaidagi sonba jaga haina loriba north east dagiga lokhan pirappa kai se ado aina matam punamakta su ai mamangda sa haidai I be credit of my dedication hai tare farmer miyam siga to minaraga thabok torappa miyam sidagi ai gi ngasagi success ai di recognition given by the government se ai di already I dedicated to the farmers तुंगदा बैंकिंग लॉज एंड स्टेट कोऑपरेटिव एक्ट्स एंड रूल्स हाइबसिदा नमित हुमनी चपना चथरखिबा ओरिएंटेशन प्रोग्राम अमा लोचनबगी थरम अमसु पांगथोखि द मोइरांग प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक न सिन्ना चथरखिबा ओरिएंटेशन प्रोग्राम असिगी रिसोर्स पर्सन ओइना डेप्यूटी जनरल मैनेजर मणिपुर स्टेट कोऑपरेटिव बैंक अंगौबना चथरिबा ट्रॉफिक असिदा सरुक याखिबसिंदा वा nganखि
Hauji Paugi Marakta Nathan break Amalominasi. Matamgi nungsi nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi kubana singba tatana thohali pumna maksibu kudak ta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnau mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairaktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Break itung da makata ba pauda Dr. Ambedkar Center for Excellence Manipur University of Faculty Oiba Prem Kumar Hekru Zamna Iba Ethics, Integrity and Aptitude Kabalarik among us Honabi Matung in Manipur University VC Professor and Lokendran of Hongkre Manipur University Court Holder Pangtopalarik Pombogi Thoram Aduda MUG VC Professor and Lokendrana Aikoina Billion Gi Matakta Pongduna Lady Balarik Sing Loinan Paba Ibasi Otoloi Dabana Aikoina Ladik Laiduna Paba Matamda Apavalarik Sing Kanan Ibano Amadi Pongmono Haibudu Kanglagalarik Pabagi Nangai Padabalay Ladik Sing Adugi Manunda Apavalarik Ama Oina Loba Yaraba UPSC MPSC na Singba Examination Kiada Sukana Bakaya Pigadava Ethics Integrity Amadi Aptitude Ki Maramda Ningtina Kangadaba Ladik Asibo Sahi Tara Subna Nainaraga Iduna Pongliba Dr. Ambedkar Center of Excellence Manipur University Gi Faculty Oiba Prem Kumar Hekruzam Asi Manipur University Asigi Oinasu Southok Seningai Oi Haike. This book is a result of practically more than 10 years of his reading and exposure on fields of ethics, integrity and aptitude. Now, what is ethics, integrity and aptitude? Ethics is there in your syllabus, but ethics, integrity and aptitude is actually the central, is the kernel, of a human being. When a child is born, that child has to be introduced in a world of good ethics, integrity and aptitude. It's the principles, broad principles, which can make a child grow positively, face the various challenges in the world. Association of Contractual Staff 2026 Best ICDS Mission Social Welfare Department ngasi Social Welfare Department ki get mamang da posan ta avian amadi Pm-Istv 2022 ge Special DVC fal haidu makoi listing intra ki thabak tawkibagi thatra marigi performance based honorarium pitopio haiduna kongjang sang sinkre kongjang adu da saruk yakeba Association of Contractual Staff 2026 Best ICDS Mission Social Welfare Department ke General Secretary Maibam Ramesh Chandrana listing intra treta ICDS ki makha da thabak thoram Doramba Miwai Samak Marifunipan Ase Sahi Amaga Tha Ani Thabak Toraba Matungda Kaktatuna Lising Indraga Mapanda Anobu Oina Lownaba Toropadigi Miwai Sama Contra Humduina Manipur High Court case Tobadigi Nauna Logo Doriba Thabak Aduda Yahunaba Haida Kraba Matungda DPC Ani Ahumlak Toromatungda Kaktatuna Laklava Matung Lisingani Kungani Toida Amuk Hana DPC Pangtukibane Ngasi Fawa Haidoktuna Ladingai Manung Asida Mahila Sakti Kendra Asida Ministry Dadi Schemasi Kakhiduna Maduda Leramba Miyoi Kya Amasu Manghan Kre Paliba PR Government Ke Governor Amadi Madilena Basinga DPC Ge Falasi Atubada Haidokpiu Amadi Thatra Marigi Performance Based Honorarium Pitok Pidaba Tarbadi Akan Makonjang Sangsilagani Haike. Haribin interview to 20 amasung 21 da ahan bo in the tawre aduga 21 gi lo selak pamatam damun discontinue to bigre kaktat kare cancel tawre mutun da naw namuk 22 da muk interview tawre bako aduga hoji faw da ngasi bak da haidok pidana leire dugi haidok tan leire marak sta mamangi to 24 da PMBY habam ne posan habam ne MSK habiskin mohum thamina basida sida MSK habiskin misdi mamangi October tha dagi mogi center dagi mogi matam loire hadana haidok tan cancel tawra lak ba interview do ampra kakthalaga mangan bigre ba mukhi punsi ju mangan bigre aduga akhoi 188 lejaram kangmu mayam singje 133 ojariba khoi petition kangmu mayam singji thabak se yaraga di namochu mogi chahi amga tha manigi anigi PBS to lawdan ngai jarak paneba adubu
ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯥ ꯑꯅꯤ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯂꯔꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯅꯀꯣ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯎꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯚꯔꯅꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕ ꯀꯦꯟꯁꯦꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯅꯧꯅ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ PMBYꯒꯤ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ नेताजी मेमोरियल क्लब सिंधुना क्लब कोनब मफमसिंगदा बोसेम अमदी कोसेमना लौब क्लास 10 अमदी 12 ता माई पाकब महिरुसिंग खुदोल पोत पिदन इकाई खुमनब उठख्रे खुराई कोंगपा थौबांगदोंग लेकाई द लेबा क्लब असिदा पांगथोकपा तोराम नौपगी थोरम अदुदा MLA एल्सो सिंद्रोना क्लास 10 अमदी क्लास 12 की एग्जाम दा माई पालब महिरुसिंगदा असम खुदोल पोसिंग पिदन इकाई खुमनब उठखे MLA एल्सो सिंद्रोना थबक अमा तौगे खनबा मतमदा वाखल चामर खंथरगा तौगदबने ngahanga ki oiba aningba apamana tung koiba thabak pangthokpada khurau thanghali haiki apoi de ni mena bo chicken ni dukan hangena chicken dukan ma hangne songko ko hangena songko ko da wa hangne ma phom da yen thong da je sarkar ki tolo sina di yam da mangjing than da chapding mo ira nai partner ni hinna da bo apoi lambi thi bu ta adu madugi pot khara apoi kendra manu da lai ba me apoi nu ki dinga mo khara ge di some percentage ka de to ge na apoi plan to se bani Youth Organization Sporting Club Khuraina Sinduna Handak Pangthokiba Class 10 Namadi Class 12 da Mai Palaba Mahiru Singh Yauna Sana Konabagi Lamda Thoido Hendokpa Mana Phanglaba Club Asige Akoibada Leriba Sanru Singh Opagi Thoram Khurai Popular High School Ground Leba YOSC Basketball Ground da Pangthokre Thoram Aduda Saibo Hospital Khurai ge Managing Director Dr. Ngangom Indra Kumarna Afaba Mahiroi Amadi Sanru Singh Opiba Haibusi Club Asige Afaba Khongthangni Haurak Leba Mahiroi Amadi Sanru Singh Achumba Maikaida Lamjing Biduna Kunai Asigi Mating Leba Mi Oina Buhonaga Dabani Haiki ahing tungdagi pajarakpa mamanabi kayana langi ngaida makoina kaamadu tuminna paraga leba ahingda electric light so candle thalaga light parakpa angangsing makoi wada zamani oiba mahedo ado aikoina acknowledge to oina makoi felicitate tawni aduga tasena hada YOSC gi organizing committee aduga president bu haningai letina thakasei madamdi makoi sibu masak khami ba habise masi aikoigi tawda yatraba ithawni Northern Students Club Kundra Pamna Sinduna Tongan Tungan exam sing da mikok thonglakhraba Mairu Singh Puning Thagot Pagi Thoram Kundra Pamda Leba Laning Thok Panganba Community Hall da Pangthokre Thoram Aduda MU na Loba MA exam 2025 ki exam da Ancient Histories and Archaeology da gold medal lawrakraba Nandita Laishram Amade Kosem na Loba class 12 ki exam da Tragani Suba position Tarakrabi Anelita Laishram Yauna class 10 Amade 12 exam da Mai Palakraba Mairu Singh Harotiam Okre Green Manipur Green to Moirang Haiba Pandam da Friendship Organization Moirang College ki campus da Usara Sama Henna Thakre Friendship Organization Moirang Bisnupur Forest Division Amadi Intern and Quality Assurance Cell IQAC Moirang College ka punna khusam naduna Chathakeba Usara Thaba duga mari lenana Friendship Organization Moirangi Secretary Hemam Devena Haujiki matamda Malemda honglakliba ayinga salgi khal karakpasina tungda haurakliba miro singda achauba chaiting ama thengnagadaba adu kharada orabasu koknabagi wakhalolda Green Manipur Green Moirang haiba pandamda Usara Thabasi mamang thadigi ibudo thangjing Moirangi laikoldagi haukibane Friendship Organization Moirangna honarakliba thabak tharamsing asida miyamna su mateng pangbiyu haiki Friendship Organization na uthaba khakta tana Moirang lamdam sida leiriba haugalaliba naha sing amadi satra satri singda anoba mangal gi lamjing ama semgat nabagi damaktasu koi thaurang tawjari thariba u asi koi thaba khakta nachade u sing asi hinghananaba hapta khudingi roster semaga member manga na saraga ising chaibuni check tawbuni khangde koi khatan hona jagigani Lakriba Agastara Humdoida Pangtoko Doriba, Atobo Singe, Numitki, Mangonena, Padma Ratna, English School Kaksingi, Eco Club Nasinuna, Kongjongwar Memorial Complex, Samasung Santai Natural Park, Androda, Lamtu, Sengdopoga, Luinana, Uzara Tabiki, Taram Pangtokre, Amoramda Petros Day, Amasung Independence Day, Taronga Marilenana, Kaksing Municipal Council, Nasusina, Kaksing District Headquarters, DC Road to Lamtu Sengdokre, Tauramaduda, Council of Six Sanitary Inspector, Marangtem Gavadhan Amade, Sanitary Worker Sing Sarup Yake.
Manipuri Sahitya Parishad ke Sangeet Bhushan Awardee Saisakpa Thongam Ibosogi audio cassette Khonthang Yeina Manipur Press Club ke Thangjing Holder release tawkhre Thoram aduda Saisakpa sige hana miyamna sakang nakraba isai sing yauna mangkraba isai sing khomjilaga tung koina laihognaba punna isai nifu ngasi phongliba asida yauri haina Film Forum Manipur ge President Kangenbam Kulesor na haike Thongam Ibocho Saisakpa magi ariba isai mayam ji khomjilaga ngasi se masana hingingida archival matter oina thanamnaba mana kanna honajadana isai se khomjin tasilaga thamamnaba release tawai function ni aro Thongam Ibocho se radio gi kalakar amani masak naiba aduga Manipuri gi samaj asida maming leiraba mayamna pamnaba Saisakpa singi manungdasu amani magi punsi sida afaba nuayai phaba amasung maipa ko oresunu haina in message bijari India lenga ke Ministry of Culture gi makada grantee onasan ama odiba nimita debi nitraya asamge taragani pasuma po kumonga mari lenana ashram asige mairo singi tongan ba jagoi utpagi thoram ama lamboi khonang khongde leba Manipur jagoi maruki auditorium da pangthokre thoram adu de MLA kunjake sona Manipur asi tongan ma furukun tragan mangana khunda aduna leba lepak ama oibana mini India ni haibada haiman mathokloi haiki Sri Sri Govindaji Temple ke Hojang Mamangda sa nga thongba yolamle haina Sri Sri Govindaji Temple Board ke section officer na social media da thagala ke wafam asi sana konung lekai gi club amadi mera pa bilupna yaning da ba phongdorakle sana konung mera pa bilup ki secretary y ive yaimana puwari ka sagona duna lakraba laifamlen kaya lehidiba sana konung asigi akoibada lekai asigi miyamna sa nga yon mugumna uhanna bokhona bigenu meitai amadi gaura lining chatpu singi Sana konung asigi akoibada lekai asigi miyam meitai amadi gaura ling chatpa singi maru oiba laifamlen kaya leiriba mafam asida lisang sina sanga yonba thingduna lakli haiki lisang sina lekai sigi leiriba mayam si ang leitalai la thijadana no magi sara taliba mayam che khajik no magi hingla bo hona ba lampham da phami bo hotel mayam che chahi kuira jani se Karigumbi sangagi tabak si tawbaya diyan kan nasu tingaga sulaksay aduga taw sa tohon jadi suguma mayamda Victoria Ply FC Hairok na Kiamgai FC Mighty Bapiduna Fast TS Angang Masa Amadi TS Tombi Debi Memorial 9 Side Football Tournament ki champion Waikre TS Angang Masa Meitai Amadi TS Tombi Debi Trust na Sinduna Mamang Thagi Jun Gitang Kun Humdoi Digi Kiamgai Haibong Makong Ground Satarakiba Fast TS Angang Masa Amadi TS Tombi Debi Memorial 9 Side Football Tournament ki Arweba Melski Hanakibada Victoria Ply FC Hairok na Kiamgai FC penalty shoot out goal tariat mangada Mighty Bapiduna champion oikhibane team animal na apiu matamda goal ahum chanadan draw chatpadege penalty shootout ta decide tobda Victoria Ply FC Hairok na Kiamgai FC bo Mighty Bapi khibane losenbege tharamda Manipur Legislative Assembly gi speaker TS Saitabrata MLA L Rameso MLA Dr TS Radesam amati Kiamgai Youth Pioneers Club ki president N Kisanna tharamapusingona sarup yake Champion to Oikeba Victoria Ply FC Hairukta Trophy Galwina Selon Lopalak Ani Amade Runner Star Kiba Kiamgai FC da Trophy Galwina Selon Lopalak Ama Pidana Pudin Chagot K Hauzilo Shalakpada Maru Pau Amakahana Manipur ke Tungi Marai Bag Asi Ngasigi Nahasingi Kutalai Haina MP Sisigi member Oinam Roman Napongdo Kre Amasung Infajari Lambi Hongna Kre Panduna Lairamba Gari Sing Sana Kre Hoji Fabgi the IS Stephen Sandok Silva Paw Matang Soda Ten Sinzari Miyang Tabidi Bamayam Puna Mapusu Amakahana Kurum Zari